No kuidas siis tundub kevadine lõuna? Midagi tundub, kõik otsad on märjad. Märjad? No ja siia vesi midagi sisse. Siis tuleb, ja, vesi, tea, siis tuleb otsad välja võtta ja ära kuivatada. Ei, tead, kui sa filmid saad, sa pange enda juurde. Võta. Aadu, anna see kaamera siia ja mine ise ka rühkima. Muidu sa oled selle... Kiskis mul töödi mitte jõudu. Muidu oled sa selle asja väga hästi ära korraldanud. Ma olin põnud filmi, ma teeme kunsti vahe. Nüüd tuleb sinine meil. Punane ei ole praegu populaarne. Suvel oli siin jahtklubiski mingit. Ei, no praegu on ka, see restoran töötab kogu aeg. Tõen selle alguses tagasi. No, mis teha? Thank you.
tänane tööpäev hakkab otsa saama. Laeva põhi on üks kord ära krundiga harvitud, kiil kaks korda. Nimesildid on peale pandud. Rooli pinna on uuesti küljes. Ja ühteist peelde aknad on uuesti silikooniga ära tihendatud. Ja siin valitseb paras segadus sees, aga tühjaga. Kus? Ai kurat, seal on mingi pulli sees, sõrst on kas. Võta mät, näed. Ära mis kõva jälega nii kirjumaks, et see võib see pilt. No vaata järgi, kui sobib siis. Ja mõtlesin, et tõsta kilast. Aga siis on see serv jällegi. No jah, ei serv on kehtanud veel, kui luuli jah. Siit on õigesti hea.
vähemalt vihm ja rahe jäi järele. Rahet tuli ka. Jah. Filmi käsi suus plaanis. Vaata, vaata, kuidas... No värista siis käsi nüüd natuke. Värista käsi ka. Süda teeb pup-pup-pup. Oi, olete koerad, oi, olete. Ja siin on praegu madal, kuna süvendaja korraks lasi siia hunniku põhja. Nii, kas sul on valmis? Nii, võtta vööri otsad valmis vööri, kaks tükki. Tuleb mulle kenasti järgi sinna. Nii palju ta tuleb. Noh, tuleb kenasti. Tuleme. Vaat, hakkab tulema. Võtta teise otsa lahti ka praegu. Ja võtta see, mis knaabis on, võtta lahti. Sest sul on ta vaja kohe knaapi panna kinni. Kuidas sa muidu reguleerid. Ja Sven on sul seal juba vastas. Ta vast paneb need... karabiinerid rõngast. Lahti just mitte nii, nagu praegu. Nii. No siin vist rohkemat ei olegi praegu. See on jõle pikk. Tarvis, see on pikk katsul. Nii, ja see on tark panna. Ja võtta seda siit valmis. Nii, teeme selle väikse pauna. Ja läheme ilusti vasta tuult. Ei praegu rästikusse pole vaja
panna. Nyt sä voit panna hiljem siis, kui laivasta lähdä ära. Minnagi mootor praegu ülemises posengis, aga noh, vesi on vaikne. Rohkemat ei olegi vaja. Valla poole lasku, aga ta ristisin. Ei ole vaja praegu. Ei praegu, muidugi mitte. Nii, võta alla, käik. Võtta alla, meil on tärs praegu kõva. Sa võid üldse võtta ta käiku vist välja, veel veel mitte, aga kui ma ütlen, siis võtta käik välja. Me nüüd püüame siin poiva. Nüüd läheme. Kusagilt kinni haalan sellest värskest värvist. Nanda, aga nüüd on sul siia, on sul pandud miski pärast see kinni. Jaa, no, see on juba ammust ajast, ma tahan selle ümber teha kõik. Ma võtaks siit praegu lahti. Võtta muidu. Muidu on siin. Sellel on, vaata, tal on see mastitoppi taglastus. Tal lähevad eestpõrjud üles masti teiste palju ei lähe. Üks vahe tehti selliseid ja siis jälle enam ei tehtud. Ja sellest maksi 77 on variant maksi 777, mis tehti ka selle, noh, kus suurendati kroodi pinda ja eespuri enam masti tippu ei lähe. Selle võistlusväärtus on suurem natuke. Huvitav, mis on meile soolavad siis. See on huvitav, kui ma nüüd tellin selle ära, sest ega ma ei saa tellimata, et need on purjad mõõdetud. Vaatame, ma keeran tagasi. Kapteni. Nüüd hakkab mängima. Ole ette vaatik pare. Jaa. Hakkab puri mängima. Näed, vaata, läheb teisele poole üle. Tahab pautida. No. Mida on risti vaadu juuridi? Huvitav efekt. Nüüd hakkab me mängima. Suur hakkab vaikseks jääma jälle vahelda. Aga kus juures teile ikka on? Ta ei ole päris tuulevaikne. Vaata, nad hakkas jälle vedama. Jaa. Natuke keeras. Keerasin natuke tagasi, aga mitte liiga palju ta ei keerata. Sul tuleb vähemalt see lapsepõlve treeningud meelde. No midagi. No, mina ise rooli seal kunagi. No aga sellest sa nägid. Ja, aha. No, siis panin põlema, nii kui ma need esimesed mahvid tõmbasin ja seal kajutis just veel. Põlema hakkaks, siis tuli selline, no nii, nüüd 3,7. Tuleb kulga lõpuks välja. Atlandi ookeane, kus laimed laksuvad, üks laes ja sõuama ruttu, tal purje tuveda. Omandu silla kõrge, ta kapten seisab sääd, ja valla käsu anna, taha kaare käski päev. Siekanten on monstranten,